Dans le microphone. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini seg Tizi Uzzu. Yebda, anda yebda le confinement akini ajdid, yebdan ɣef 3 tmeddit akini, alamma d azekka ṣṣbeḥ ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Akka tettwalim, d akini, yettṣawar akini srid seg Tizi Uzzu, talemmast n temdint texla, ulac lɣaci, ulac wi yettɛeddayen. Ttɛeddayent akka tkeryas si tikkelt ar tayeḍ, gar 3 am isura nwala quand même ɛeddant kra n tkeryas. Bla ccek, d wid yettwaḥerṣen, d wid i terra tmara, terra-ten tmara bac ad lḥun akkagi. D acu kan, di tṣebḥit akini, lḥaqiqa nufa-d ass-agi tamdint n Tizi Uzzu qwan deg-s lɣaci par rapport ar wussan iɛeddan, donc nufa-d llan wid, aṭas, aṭas i d-yerzan ɣer temdint ass-akini, bla ccek, wa d-ijbed idrimen, wa d-yeqḍu, newwi-d dɣa un reportage deg umkan, nenna-yas imahat ad wen-t-id-nesɛeddi akka en exclusivité, uqbel ad t-ndiffuzi, uqbel ad t-ndiffuzi di YouTube, ad t-id-twalim d kunwi d imezwura, donc ad nwalit le reportage akini. Azul, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, le rond-point-nni akk centre-ville. Ayen d-nwala di tlemmast n uzal akini, wass n 5 yebrir 2020, malgré le confinement, normalement ay yilin, aṭas n lɣaci i d-nufa ass-agi ffɣen-d, ffɣen, aṭas n lɣaci i d-yeffɣen. Voilà. Aṭas n lɣaci yellan deg iberdan akka tettwalim. Aṭas diɣen les commerces jdiden iwumi serrḥen ad fetḥen, d aya imahat i d-yewwin akkagi xwan lɣaci deg iberdan. D acu kan, aṭas n imagazanen mazal-iten ɣelqen, akka tettwalim, aṭas n les activités mazal-itent ɣelqen, ɣelqent tḥuna. D acu yeqwa lɣaci. Nrumarki ass-akini yeqwa lɣaci s waṭas. Akka tettwalim ass-akini, même la circulation automobile, presque normale, hein. Voilà, akka tettwalim. Aṭas i yellan, même le bâtiment, akka tettwalim dihinna. Llan wid yuɣalen bennun. Voilà. C'est une petite balade. C'est la rue de la Paix. C'est une rue commerçante, mais aṭas i iɣelqen, ɛla kulli ḥal. Les magasins akini akk i tɣelqen. Voilà, mais yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci ass-agi berra. C'est un relâchement, neɣ d acu d lmeɛna-s, neɣ ttheggin, ur neẓri ara. Voilà. Voilà, ihi, d tikini d ttṣawṛ i d-newwi ɣef lewhi n 11 ɣir ṛbeɛ, 12 ɣir ṛbeɛ, 12 akkenni, waḥed, i d-nufa lḥala akka di Tizi Uzzu, nufa-d aṭas n lɣaci d-yeffɣen, mačči am ussan nniḍen, yenqes, ass-akini, c'est le contraire qui s'est produit. D acu kan, tura akka tettwalim, le nouveau confinement akini atan yenqes, neqsen lɣaci, neqsen wid ileḥḥun, ulac pratiquement, atan akka tettwalim, atan tɛedda tkeṛṛust, ad tɛeddi tkeṛṛust, ad tɛeddi, ça dépend, wa iruḥ ar sbiṭar, wa, il y a des exceptions bien sûr, mais nettwali, akka d-tettwalim dakini, pratiquement ulac lɣaci, donc c'est un confinement d lɛali-t. D wagi kan i fi d-uɣaleɣ, nniɣ-as ad d-awiɣ akkagi, u diɣenni bɣiɣ kan ad d-seyyiɣ diɣen le, amek i s-qqaren, la bande i yettɛeddayen akka tettwalim dakini. Nebɣa ad d-nseyyi wakini. Donc, ticki yella quelque chose urgent neɣ ad wen-t-id-nesres i ukessar akini, la bande filante neɣ amek i s-qqaren, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ tura, mazal-aɣ akka waḥed nnefṣ n tsaɛet, gar-aneɣ akka nnefṣ n ssaɛa, ad d-yeffeɣ le bilan ajdid ɣer wanda yewweḍ waṭṭan akini di tmurt n Lezzayer. Ad nuɣal umbeɛd, ad nuɣal ad nqeṣṣret, ad d-nawit, ad nkumuntit, voilà. Ma tura, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛ akini, iceggeɛ-aɣ-id ttṣawṛ lḥaqiqa Jugurtha, di tama Iɛebbuden, bɣiɣ, Iɛebbuden ufella, syin yeṭṭef-d akkit le paysage, nniɣ-as, ata-yi d-twalim le paysage akini, tmurt n Leqbayel, s lmuziga akini ara d-itebɛen. Donc, ẓriɣ ara ma nesɛa waqila un problème de son. Est-ce que akkagi ileḥḥu le son, akkagi, si vous pouvez, ma tzemrem ad iyi-d-terrem, ẓriɣ ara ma yella wamek ay iyi-d-terrem, ma yella le son inu, surtout mi ara d-heddreɣ nekkini, est-ce que yetteffɣen akken iwata? Tiswiɛin ttettuɣ iman-iw ur xeddmeɣ ara le son, donc ur ẓriɣ ara, yettcaṭ en direct, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma le son. Donc, ẓriɣ ara ma nesɛa waqila un problème de son. Le microphone, donc, normalement, yetteffɣen neɣ xaṭi? Voilà. Voilà. Yetteffɣen son akkagi, ẓriɣ ara. Tura ad ceɛleɣ lmuziga. Iwakken yetteffɣen, le son est bon. Ɣilas, le son est bon. Bah, très bien. Ticki i d-yettɛedday lmusiqa, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-iw, c'est vrai, ça je le sais, mais je m'oublie parfois, donc c'est pour ça. Donc, voilà, nniɣ-awen, dans une demi-heure, dans une demi-heure, neɣ dans trois quarts d'heure, ad d-nuɣalet, ma tebɣam, ad d-nawit ɣef nouveau bilan, bla ccek ad d-yeffeɣ akka d'ici là. Ad d-yeffeɣ, donc ad d-nuɣal akka ɣef ssaɛet pour nous donner un peu plus de temps pour nous préparer. Voilà, ad d-nuɣal. Ẓriɣ ara, il demande-iyi-d pour augmenter le son, anda ara augmenter le son, sur, d'accord, je vais essayer d'augmenter le son, mais le son microphone est faible. Mais ẓriɣ, parce que j'ai deux microphones, hein, donc ma tzemreḍ ad iyi-d-tesfehmeḍ a Fuad, anwa ara augmenter, ma yella d win, ẓriɣ ara anwa, ugadeɣ ad touchiɣ yiwen, ad ruḥen akk. Akka i tḍerru chaque fois. Donc ur ẓriɣ ara. Apparemment, anda nniḍen le son est bon, Fuad, yeɛni, donc des messages, nnan-d le son, il est bon. Donc, propriété avancée, d acu ara, ur ẓriɣ ara anwa ara touchiɣ, audio du bureau, neɣ anwa, un instant. Ur ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ anwa ara augmenter. Donc, ẓriɣ anwa ara augmenter, voilà. Ben, wagi yetteffɣen, Fuad, balak keččini tu le captes pas, mais apparemment yetteffɣen, wiyaḍ nnan-d le son, il est bon. Ẓriɣ ara. Apparemment, le son, il est bon. Wala Ɣilas yenna-d le son, il est bon. Iceyyeɛ-iyi-d Rabaḥ sur Viber, yenna-d le son, il est bon. Ẓriɣ ara, ugadeɣ ad touchiɣ ḥedd-inat. Audio microphone, ur ẓriɣ ara. Wallah ma ẓriɣ, Fuad, audio bureau, audio microphone. Voilà, attendez. Axeẓra audio microphone. Umbeɛd, qu'est-ce que je fais? Audio microphone, ruḥ ad propriété avancée, c'est ça. Audio microphone, d anda ara ssiwḍeɣ? Audio microphone, voilà. Je suis sur audio microphone. Qu'est-ce que je fais, a Fuad? Qu'est-ce que je fais? Audio microphone, non, mais c'est ça, c'est pas ça. Audio microphone, c'est pas ça. Ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ. Ini-yi-d, qu'est-ce que je fais, audio microphone? Ah, attends. Il y a audio bureau, il est bon. Audio microphone i ixesren. D'accord. D'accord, je vais le vérifier. Attends. Audio microphone, 10, 10. Rajoute le 10 ou le dB. D'accord. Audio microphone, asernu 10. 10 neɣ 0,10? Bon, asemma 10. 10. Atan 10. 10. Voilà. Yetteffɣen akkagi tura, c'est mieux. Ini-d kan, Fuad, ma yetteffɣen. Bon, c'est vrai, il faut attendre un petit peu, ima yuqmen. Asernu 10. Voilà. Normalement, c'est bon. Nekk selleɣ dakken le retour, selleɣ-t, yenna-d Ɣilas, Fuad, j'ai mis 10, Fuad, j'ai mis 10, le son yetteffeɣ-d normal, nekkini ttwaliɣ-t le retour yetteffeɣ-d bien. Voilà. Yetteffɣen akkagi tura, c'est mieux. Ini-d kan, Fuad, ma yetteffɣen. Bon, c'est vrai, il faut attendre un petit peu, ima yuqmen. Donc, c'est bon, Fuad. Asernu, c'est mieux. 10. Asernu 10, asernu 20. Voilà. Normalement, c'est bon. Nekk selleɣ dakken le retour, selleɣ-t, hein? Takfarinas, yenna-d c'est bon. Fuad, j'ai mis 10, Fuad, j'ai mis 10, le son yetteffeɣ-d normal, nekkini ttwaliɣ-t le retour yetteffeɣ-d bien. Voilà. Yetteffɣen akkagi tura, c'est mieux. Ini-d kan, Fuad, ma yetteffɣen. Bon, c'est vrai, il faut attendre un petit peu, ima yuqmen. Donc, c'est bon, Fuad. Asernu, c'est mieux. Asernu 10, asernu 20. Voilà. Normalement, c'est bon. Comme ça. Nekk selleɣ dakken le retour, selleɣ-t, twalaḍ, selleḍ même, yenna-t le Takfarinas, c'est bon, ok. Selleḍ même le retour sur la vidéo, 10, le son est normal. Tura, je vais la couper. Je la coupe. Le son est très bien. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ɛebd Nnur, acḥal ay ur k-nwala ara, lɛeslama-k, teqqleḍ-d, yak, tu vas bien. Voilà. Takfarinas diɣen, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen akkit, Sufyan, akken ma tellam. Voilà, on attend toujours le résultat, winnat, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ lmusiqa, ad twalim la ville de Tizi Ouzou, vous me donnez, on peut laisser le live comme ça, avec de la musique. Ad uɣaleɣ, fkut-iyi une dizaine de minutes. Une dizaine de minutes, je dois faire quelques, une, hein, voilà, un devoir à assurer. Umbeɛd, je reviens. Waliwet-d la ville de Tizi Ouzou, akkagi. Ad neǧǧ la musique ad telḥu. Wa d-uɣaleɣ, ma tebɣam ad nqeṣṣret, ma tebɣam ad d-tessiwlem, je vous écouterai avec plaisir. Voilà. Donc, au lieu de couper le direct, au lieu de couper le direct complètement, ad neǧǧ le direct ad yelḥu akka avec de la musique, fkut-iyi waḥed n 10 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad nqeṣṣret, ma tebɣam ad nqeṣṣret, ad d-nawi kra isallen sya u sya, il y a quand même du nouveau. Donc, ǧǧut-iyi akka, nniɣ-awen, une dizaine de minutes, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. En attendant, attan la ville de Tizi Ouzou, attan en direct dakini, centre-ville, le confinement akini apparemment ulac wi yettɛeddayen, ulac i tlemmast n temdint, pourtant, donc, yettɛedday un véhicule, deux, akkagi, i tikkelt ar tayeḍ, voilà. Donc, ad ken-ǧǧeɣ d la musique akini. Azul, akken ken-weɛdeɣ, aql-aɣ nuɣal-d, donc nuɣal-d bac ad neqqim kra n tegnatin lwaḥid akkagi, ad d-nawit ɣef wayen d-iḍerrun. Mazal, ɛla kulli ḥal, ur d-yeffiɣ ara ugmuḍ ajdid, neɣ le bilan, qqareɣ-as agmuḍ, ur ẓriɣ ara ma d wagi d le mot juste s teqbaylit, s tmaziɣt. Donc, mazal nettraǧu akka waḥed n ṛebɛa n ssaɛa, d'ici un quart d'heure, ad bdun ad d-ttaken le bilan ajdid di tmurt n Lezzayer. D acu kan? Balak ma tebɣam kan ad d-nesmekti ar wanda yewweḍ, yewweḍ ar 130 yimdanen yewwḍen leɛfu Rebbi, malheureusement, ad ten-iṛḥem Rebbi, yewweḍ ar wid yuḍnen 1251. Donc, d waki d le bilan, d acu azal n 90 yimdanen i yeḥlan, alḥemdullah. Wa d-ifk Rebbi, ncallah, ḥellu s lɛejlan i wiyaḍ merra. Donc, d wakini n yiḍelli, tura ad nerǧu akka ciṭuḥ, bla ccek ad d-iffeɣ ugmuḍ ajdid neɣ le résultat neɣ le bilan ajdid ɣef waya. Ad smektiɣ kan akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, i tlemmast n temdint, atan texla, ulac wi yellan berra. C'est un confinement général tura, ad ibeddu ɣef 3 tmeddit, ad ifak ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Win ay yeffɣen, bon, il risque des amendes, il risque surtout le retrait du permis, neɣ ma d takeṛṛust, yezmer lḥal même ad ceyyɛen takeṛṛust à la fourrière. Donc, axir ur tteffɣen ara, ur neẓri ara tura le mode d'application akkit ar zdat, ad d-nuɣal ɣur-s tameddit akya, ad nuɣal ɣur-s. Deg mi iruḥ akka waḥed n kra n ddqayeq, llan wid yesyan ad d-ssiwlen, ma tebɣam ad d-tɛiwdem, ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad d-iniɣ kan, iḍelli newwi-d awal akked, donc, imi d-newwi, nehḍer-d ɣef temsal, surtout la solidarité di tudrin akkit. Donc, newwi-d ɣef wamek ilaq ad tili la solidarité akini, ɣef wamek ara t'organiser la solidarité akini, parce que, yeɛni, pour l'organiser, surtout, tuḥwaǧ idrimen, la solidarité, bac ad t'organiziḍ, le nerf de la guerre, hein, d idrimen. Donc, ɣef wayakini, ilaq amek ttawil, amek wara d-ijmeɛ idrimen, amek ara d-ttwajemɛen, et cetera. Donc, iḍelli, Meqqran di les États-Unis yessawel-aɣ-id, yewwi-d awal ɣef waya, yenna-d amer d lebɣi kul tudrin neɣ tuddar, nekkni neqqar tudrin neɣ tuddar, xaṭer ma fait le reproche akini, nnan-d ilaq ad d-teqqareḍ tuddar, tuddar neɣ tudrin, c'est le même mot, c'est le pluriel, taddart, taddart, tudrin, neɣ, voilà, tudrin neɣ tuddar, kif kif. C'est la même chose, c'est un pluriel, nekkni taqbaylit tesɛa kul yiwen taqbaylit-is. Akken tt-iɣenna Ayt Mengellat. Donc, tuddar neɣ tudrin, kul yiwet tezmer ad d-créer une cagnotte, i s-qqaren une cagnotte, akka i s-ttsemmin, di yiwet l'application qqaren-as Leetchi, Leetchi, anda yezmer kul yiwen, surtout wid iqerben taddart, yemfaraqen kul yiwen watan dihin, watan, surtout à l'étranger, hein, zemren ad jemɛen idrimen i taddart-nsen, s ttawil-agi, la cagnotte-agi-nni, ad d-ifk idrimen-is sans se déplacer, sans yiwen kan taddart ad yili d aɣrib, ad d-icréer dinna deg umkan bac il va pouvoir récupérer la somme-nni. Une fois identifié, ẓran-t yimdanen, tteklen fell-as, ad cotisin neɣ ad fken des dons ar daxel la cagnotte-nni, umbeɛd la cagnotte-nni ad tt-id-yawi yiwen, ad tt-id-iceyyeɛ, neɣ ad tt-id-irécupérer, soit ad tt-id-iceyyeɛ, soit ad tt-id-iceyyeɛ s ttawil les transferts interbancaires, akken llan, suivant les conditions-nsen. Donc, tzemrem, donc, leetchi.com, akka ciṭuḥ ad awen-t-id-xedmeɣ dakini, leetchi.com, ad t-id-ketbeɣ akka dɣa dakini, 3W leetchi.com. Voilà, pour créer des cagnottes pour les villages. Yenna-d Meqqran, yenna-d c'est une bonne chose à faire i widak-nni yettazzalen, i yettuqamen, yettazzalen ɣef tudrin, ɣef tuddar, ttɛassan, ttazzalen, ssiriden, aṭas n leḥwayeǧ i qeddcen. U diɣenni idrimen-nni ilaq ad ten-sxedmen, ad ɛiwnen surtout des artisans, il y a des ouvriers, xeddmen s wass, ulac medxul, ur sɛan ara une rente, ur sɛan ara, donc ad ɛiwnen widak-nni, parce que mi ara qqimen akkagi tura, ma ten-teddu di ccher neɣ cehrayen, ulac lxedma, win ur yesɛan ara la retraite, win ur yesɛan ara, abɛaḍ ad as-id-ifk ansi ara d-yawi aɣrum, donc c'est l'occasion ad mɛawanen yemdanen. Donc tella l'application qui Leetchi, anda sur internet tzemreḍ ad tɛiwneḍ, wa ad yefk 10 euros, wa 30 euros, wa 40 euros, ar la cagnotte n taddart-nni, ad tt-yexdem grâce aux réseaux sociaux, mais y compris nekkni ma tella ḥedd tuddar, ḥedd tudrin, ma tella tebɣa ad s-id-ndiffuzi le lien-ines, ad s-t-id-nexdem dakini, u ad versin idrimen-nsen ar dinna. Donc, d takini i d la méthode moderne, s ttawil akini i yellan tura, ici zemren yimdanen, ils peuvent avancer, voilà. Donc, nenna-yas ad d-nawi fell-as akkagi, bac imahat ça peut créer un déclic. Iḍelli kan walaɣ une information, tella yiwet n taddart, taddart Ibekkaren, tɣiwant n Buzgan, tɣiwant n Buzgan, taddart Ibekkaren, donc ssawḍen jemɛen-d 5925 les euros i d-jemɛen iḍelli, i d-jemɛen, ikkan-d la cagnotte-agi 109 yemdanen, d ayen i d-ssufɣen akka s ttawil n Facebook-nsen, taddart. Donc, voilà, décidin-d Ibekkaren, taddart Ibekkaren, bac ad prolongin la quête, ma nezmer ad s-nsemmi la quête akini, neɣ la cagnotte akini, alamma d ass n 10 yebrir. Donc, voilà. Donc, akini yugi ad iyi-ṭṭixer. Mais obligé, ça fait partie de net. Donc, yuɛer ad t-kkseɣ. Ttaḍsat ara fell-i, ma ulac ad ḥebseɣ. Ihi, akkagi, ilaq aṭas, llan widak imahat ur ssinen ara l'application akini, Leetchi, il est vraiment crédible, hein, il est crédible, mais attention, hein, attention, ma yella tettwaxdem, ils sont très rigoureux, wid yettjirin Leetchi akini, ttjirin mliḥ, ils ne laissent pas les gens, ad s-yini yiwen, zemreɣ ad d-créiɣ yiwet, mbeɛd ad tt-awiɣ. Non, c'est, netta ur yezmir, mačči, c'est pas avec un faux nom ara tt-id-yecréi, u diɣen ilaq ad d-yeprouvi belli effectivement ar wanda ara ruḥen yidrimen-nni. Ma ulac ur ttaǧǧan ara, ma ulac ad s-blokin idrimen-nni, ma ur d-rnan ara wiyiḍ bac pour la débloquer, ur ttserriḥen ara. Voilà. Donc c'est très important, lḥaǧa-yakini i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ. Ad nuɣal ɣer kra isallen de la direction la JSK, donc tanemhalt la JSK, i rran tajmilt i wid i d-iɛawnen ussan-akini deg winat, di les repas i xeddmen, akken teẓram, la direction la JSK tesɛa une résidence, donc dinna xedmen, ssufɣen-d un mot de remerciement akka, ad wen-t-id-ɣreɣ texto akken i d-yeffeɣ. Donc, la direction du club ne finira pas de remercier les bienfaiteurs et les donateurs en cette période délicate liée à la pandémie du coronavirus. Outre pour la distribution journalière de repas au niveau des établissements hospitaliers de Tizi Ouzou et Draâ Ben Khedda, ces aides au quotidien permettent également la prise en charge d'un staff médical et paramédical composé de 27 personnes, est au niveau de la résidence du club. Grâce à ces hommes au grand cœur qui préfèrent garder l'anonymat, une œuvre humaine grandiose de solidarité est en train de se réaliser sur le terrain. Une action qui est venue se greffer à l'essence même d'un club omniprésent par les gestes et le soutien indéfectible de ses dirigeants dans les moments difficiles. Donc, d wakini i d, amek i s-qqaren, ma tebɣam ad t-id-twalim, dɣa, amek i s-qqaren, le message akini i d-texdem la JSK, ha-t-an dinna di la page Facebook, voilà d acu i d-remercie la JSK par rapport à wid i d-yettɛawanen la résidence-ines i ixeddmen des repas, tamezwarut i les personnes-nni médicales et paramédicales, n 27 yemdanen i yettarran ar dinna, u en plus distribuyen des repas au niveau des établissements hospitaliers n Tizi Uzzu akked Draɛ Ben Xedda, ttawin-asen lmakla. C'est une très bonne chose, vraiment, c'est formidable, c'est formidable ayen akka i txeddem la JSK. Nnan ukan dɣa, dima la JSK terna-d, yeɛni, tewwi-d, tger-d tiɣri, tger-d tiɣri, mi d-nehder ɣef litchi, nettat tger-d tiɣri, wid yebɣan ad ɛiwnen, donc ad ɛiwnen un collectif umi qqaren SOS Kabylie, donc la jeunesse, ma tebɣam ad awen-t-id-ɣreɣ, le texte, la jeunesse sportive de Kabylie, en collaboration avec le collectif SOS Kabylie, lance un appel de détresse envers toutes les personnes, sociétés, hommes d'affaires, commerçants, pouvant venir en aide à nos hôpitaux qui manquent de tout, mais également à nos concitoyens les plus nécessiteux, gravement touchés par la crise du Covid-19. Notre objectif est l'achat, ad wen-t-id-sɛeddiɣ akkagi, dakini. Voilà. Notre objectif, ad t-id-qeɛdeɣ qbel, ad d-qeɛdeɣ, notre objectif est l'achat de matériel médical pour nos hôpitaux, masques, blouses, gel hydroalcoolique et toute protection possible. Constitution d'un fonds d'aide alimentaire avec des produits de première nécessité pour personnes dans le besoin. Nnan-ak amek ara tɛiwnem, en faisant des dons alimentaires et en participant à la cagnotte, en apportant votre contribution ou en participant à la cagnotte PayPal. Nutni ad utiliser PayPal à cet effet. Donc, ad nexdem le PayPal, ad t-id-twalim dakini. Yernu diɣen ad d-ffɣen numruwat, numruwat akka ten-id-ttwalin dakini. Pour tout renseignement, tzemrem ad tessiwlem ar numruwat akini, ils sont liés à la JSK, donc am ticki tefka-yas la JSK, tefka-yas la crédibilité i l'action akini, ur ẓriɣ ma d nettat impliquée directement neɣ amek, mais l'essentiel, donc, tzemrem ad, soit par mail, ad ten-tkontaktim, neɣ ad tessiwlem ar numéro n téléphone akini, bac akkenni ad tuxmem. Tella la page Facebook diɣen i d-ikrayen, voilà, Facebook, page Kabylie SOS, neɣ Instagram, voilà. Wid yebɣan ad d-fken d sselɛa neɣ kra ḥaǧa akka, ad awin lemɛawnat-nsen ɣer wemkan marché de gros de fruits et légumes i Tizi Uzzu, ur d-nnan ara anda exactement, nnan-d kan marché de gros des fruits et légumes, ur neẓri ara ma d winna yellan i l'autoroute, neɣ ma yella l'ancien marché de gros, ilaq ad t-id-sfehmen, tamsalt-akini, ilaq ad d-fken un peu plus de précision. C'est un entrepôt mis à votre disposition pour le dépôt de vos aides, sis au marché de gros des fruits et légumes de Tizi Ouzou. Ur neẓri ara ma d winna privé i d-yezgan rrif l'autoroute, neɣ c'est un dépôt berra, quelque part, ilaq wakini, icebba-d Rebbi, ilaq ad t-id-sfehmen di la page-akini n JSK i d-yeffɣen akka, akka tt-id-tettwalim. Voilà. Twalam amek i s-qqaren, amek i d-yuqem, qqaren-as SOS Kabylie, l'appel du cœur, tiɣri n wul, Stop Covid-19, en aide aux hôpitaux et citoyens. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ad d-ffɣen les résultats, akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ, ad wen-id-awiɣ les résultats, d acu i yellan ass-akini. Ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini akked ttṣawra-kini n At Umalu, tama Iɛebbuden, ad d-twalim tamurt n Leqbayel, umbeɛd ad d-nawi ttṣawer nniḍen, voilà, ad d-nawi ttṣawer nniḍen imahat yeɛnan lǧiha-yaki-nneɣ, tmurt-nneɣ, ma tebɣam ad d-tuqmem lxedma, leqdic diɣenni, anda le confinement ixeddmen un peu partout di tmurt, akka am akini i d-tettwalim. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef kac ḥaǧa, ɣef wayen d-iḍerrun akkit, tzemrem i tura, tzemrem ad d-tessiwlem uqbel ad d-yeffeɣ balak le bilan n wass-akini ara wen-id-nawi akka srid. Voilà. I akka, yeffeɣ-d le bilan. Yeffeɣ-d le bilan, yennerna i tikkelt nniḍen, yewweḍ ɣer 1320 n yemdanen i yeṭṭaɛ waṭṭan akini, coronavirus, di tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab akken t-id-wwin srabes unṣiben, service officiel, donc le ministère de la Santé, d-yennan belli wwḍen tura di tmurt n Lezzayer azal 1320 n yemdanen yeṭṭef waṭṭan akini, coronavirus, lmeɛna-s wikini uḍnen, wikini uḍnen, donc c'est confirmé, donc c'est positif. Wwḍen leɛfu Rebbi 152 n yemdanen di lǧerra n waṭṭan akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad ten-irḥem Rebbi, wigi yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Yennerna par rapport ar yiḍelli s 22 lmewta. Voilà. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber, ncallah, ncallah kan ad iqerreɛ Rebbi aṭṭan akini ad yeḥbes. D wakini i d le bilan, ihi, n wass-akini, 22 n yemdanen nniḍen i yewwḍen leɛfu Rebbi, ɛla ḥsab le bilan akini, gar ayen d-yellan iḍelli d wass-akini, voilà, iḍelli le bilan yeqqar-d yesɛa 130 i yewwḍen leɛfu Rebbi, ass-akini 152, lmeɛna-s 32 i yuqmen, 22 i yewwḍen leɛfu Rebbi, le nouveau bilan i d-yernan wikini. U 69 yemdanen nniḍen i yeṭṭef waṭṭan akini par rapport ar wayen d-yenna, wayen d-yellan iḍelli, donc 1320, 1320 yemdanen i yeṭṭef waṭṭan akini di tmurt n Lezzayer, donc yennerna s 69 yemdanen i yewwḍen, i yuḍnen aṭṭan akini. Ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan akkit i wid yeṭṭef, d atmaten-nneɣ merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tuqmem, ad d-tawim akka un commentaire. Mulac, ad nuɣal akkit tameddit. Niqal ttawiɣ-d ɣef la JSK, donc la JSK xedmen-d, xedmen une page PayPal bac yiwen ma yebɣa ad iɛiwen, surtout wid yellan berra, tura dakini au niveau tmurt dakini yeṣɛeb lḥal, xaṭer daki c'est très réglementé. D'ailleurs, aṭas les décisions i d-yessufeɣ le Premier ministre ɣef les distributions akini, yella wanda ttdistribuyen, ttaṭṭafen-d ttṣawar i wid i mi ara fken lemɛawna, ama ṣewwren-ten-id, ama akkit, donc c'est comme si ça porte atteinte à la dignité de l'individu, llan kra ttarran-t d ayennat, c'est une façon de se montrer, ataya, yewwi-yas taqerɛunt n waman, ama yexdem-d les photos-ines di Facebook deg winnat, llan wid yettɣiḍ lḥal, xas uḥwaǧen, qebblen-t, ad brun i wallen-nsen di leḥya deg winnat. Donc, ulac am la discrétion, normalement, ma tɛiwneḍ yiwen, tɛiwneḍ bla ma tuqmeḍ, bla ma txedmeḍ-as akk toute une publicité. Llan kra xeddmen-as la publicité, c'est incroyable. Mais lḥaqiqa, takini, même les officiers ḥemmlen ad tt-xedmen, bac ad fken axxam, bac ad fken ayennat, ilaq ama ɛeddan di tilivizyu, ama ɛeddan deg winnat, amer d lebɣi leḥwayeǧ akk ur ttilint ara. D acu, il y a quand même, ça change un petit peu, ça change un petit peu, atan nesla belli aselway n tmurt akked les membres du gouvernement ad d-fken akkit yiwen ccher d le salaire-nsen, ad t-fken i yiwet la cagnotte i xedmen justement bac ad ɛiwnen ayen-agi, wid yenḍerren s waṭṭan-agi coronavirus. Ass-akini diɣen yeffeɣ-d lexbar belli ula d les walis, ula d nutni ad fken yiwen ccher deg wayen i ttaɣen i la cagnotte-akini. Est-ce que ad d-rnun wiyiḍ? Axaṭer aṭas i llan wiyiḍ yettawin idrimen imeqqranen, mebla ma nettu les députés, les sénateurs, les ambassadeurs, zemreɣ ad ten-id-ḥesbeɣ. Nezmer ad ten-id-neḥseb, y a pas de problème. Mais est-ce que ad wten afus ar lǧib bac ad d-fken akka ccher merra? Ad nẓer, ça va changer. Akkagini, ça va changer. C'est une bonne chose. Déjà pousser akka des responsables ad d-ifk ccher di lǧib-is. Zik, teẓram, zzman, zzman yiwen imḍebber ameqqran, teẓram anda d-yeggra, yewwet ar lǧib ixeddamen, yewwet ar lǧib ixeddamen bac ad ifinansi les activités-ines. Abrid-agi, atan d nutni i d-yefkan l'exemple, c'est une bonne chose. D ayen lɛali, tebda tettbeddil tmurt. Balak yella lḥers ar waya, wama niqal zik, kul ḥaǧa ayen ara distribuyin, ilaq ayma uqment, ayma filmint-id, atan ass-agi teffeɣ-d une décision n Premier ministre, yenna-yak interdit ad d-tfilmim, ad txedmem ttṛwiǧ-agi liɛlami s taɛrabt wagi, c'est-à-dire la médiatisation des actions de solidarité, ata ma ɛeddan deg llant kra n tilivizyuwat, d ay ccɣel-nsen. Ata fkan-as-id, ata fkan-as i wihina, d ameɣbun, d akka. Non, mačči akkagi. Mačči ma tessufɣeḍ deg-s ayen atni ara s-tefkeḍ, ara s-tṣeddqeḍ, ay ma txedmeḍ akkit iman-ik la publicité. Donc, d ayen lɛali, il y a une avancée pourvu que ça dure, pourvu que ça continue comme ça. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Iban-iyi-d tamdint n Tizi Wezzu ulac l'activité deg-s, ttwaliɣ, akken ttwaliɣ, ttwaliɣ ulac, y a pas trop, teḥbes l'activité, c'est le confinement, yebda le confinement, donc voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ dakini, truḥ-iyi la caméra, truḥ-iyi la caméra, bɣiɣ ad tt-id-rreɣ, je vais essayer ad tt-id-rreɣ, ma ulac ad wen-id-sɛeddiɣ une vidéo ara twalim akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma ulac ad gezmeɣ le, ma ulac ad negzem le direct. Akka tettwalim le centre-ville, tamdint n Tizi Wezzu, ulac wi ileḥḥun. C'est, atta, voilà. Twalam d iṭij. Twalam d iṭij. Voilà. Tettbin-d Rǧawna, ma d abrid i ukessar, ulac wi yettɛeddayen. Ulac wi yettɛeddayen. Ad t-id-nessemɣer ciṭuḥ. Ahat. Le centre-ville, ulac wi yettɛeddayen. Anwa? Azul a Maǧid. Araji. Araji Dda Maǧid. Araji Dda, ḥebseɣ la musique. Oui. Ad k-id-ṭṭfeɣ. Mais akkenni, l'éclairage ur d-yettbin ara mliḥ akkenni, ha? Ilaq ad tdewwreḍ akken nniḍen. C'est sombre akkenni. Awa, walu, rien, rien. Ilaq ad terreḍ iman-ik ar lǧiha-agi, ar lǧiha n tafat. Akkenni. Awa, xaṭi telliḍ ara tafat akken. Awa, c'est sombre. C'est sombre, araji. Araji. Akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Awah. Un instant. Ah, cwiya, hein. Cwiya. Cwiya, cwiya. Un instant. Maɛlic, ad tt-nexdem akkagi. Maɛlic. C'est ça, hein. On fait avec les moyens qu'on a. Voilà. Majid, ata Majid dakini. Amek, ça va? Ça va, Dda Muḥend, aql-aɣ, wamek tettiliḍ, ça va? Ça va, aql-aɣ, on est en train d'informer, de donner un peu le, voilà, nefka-d le bilan, yessaweḍ 1320 yimdanen i yuḍnen dagi i tmurt n Lezzayer, akken diɣenni wwḍen leɛfu Rebbi, sin yimdanen, 22 yimdanen nniḍen, yessaweḍ tura 152 yimdanen i wwḍen leɛfu Rebbi dagi i tmurt n Lezzayer. Voilà. Voilà. Eh oui, parce que Dda Muḥend, ur ẓriɣ ara, jusqu'à présent, les gens, ils ont pas pris ça au sérieux. Mazal tteffɣen, mazal dawren, mazal ttmilḥasen akk lkul. Et c'est normal, Dda Muḥend, ad tkemmel ad tali. Ay ugadeɣ. Ah oui. Ncallah, ncallah, ur tettaweḍ ara dagi, mais la ugadeɣ ad tali kter. Oui, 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 c'est vrai. Non, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ffɣeɣ, ttekkeɣ-awen-id kra les images zgelli, aṭas n lɣaci i d-yeffɣen, aṭas, aṭas i d-yeffɣen, aṭas. Aṭas i yellan berra ass-akini, contrairement iḍelli, iḍelli, bon, c'est vrai, bon, c'est un samedi, iḍelli. Eh ben, ass-agi yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci deg iberdan. La circulation automobile teqwa. Alors, Dda Muḥend, donc, les gens, c'est-à-dire, ur bɣan ara ad ḥadren iman-nsen. C'est ça. Donc, d acu-agi? Ma kra n yiwen, illa wagi, illa wagi, netta ur yettamen ara. Ça veut dire, d nutni i d-yettawin lebla i yiman-nsen. Absolument, absolument. Donc, c'est pas bien. Et c'est vrai que tura, akken i k-yenna winna am lemtel-nni, Rebbi yenna-ak xdem, ad k-ɛawneɣ. Oui, oui. Absolument. Kečč ɛassen iman-ik, i kečč ad d-fken un exemple i wayeḍ nniḍen, et pour éviter lkat-agi, xaṭer parce que dinna, franchement, xaṭer ǧǧan d aqṣer. Winna. Non, xaṭer, xaṭer, xaṭer. Non, non, wagi, ça veut dire, tma tiwwura kan, Dda Muḥend, exagère xedmeɣ. Non, tma tiwwura kan, c'est-à-dire, wagi, sinon, tteffɣeɣ ur sujet, neɣ acu, non, non, xaṭer. Eh, voilà, allez. Après, ayagi ad d-nsiɣ tura, ça veut dire, ayen akka xedmen wigad-agi i d-ixedmen un geste, comme quoi ad mudden ccehṛa-nsen, yeɛni, c'est-à-dire, d ṛṛay lɛali, c'est bien, c'est ça la solidarité. C'est un exemple, c'est un bon exemple. Ouais. Absolument. Inchallah, ad wiyaḍ nniḍen. Inchallah, inchallah. Allez, c'est bien, donc. I dinna i Fransa, amek le bilan mazal? Ayma d 7 waqila, neɣ ɣef acḥal? À partir de 7:30, Dda Muḥend, i d-teffeɣ le bilan dagi, ama à partir de 7:30, le directeur général de la santé, donc après, il a annoncé le bilan, et ça veut dire officiel. Donc, taswiɛt-agi, le bilan, ouais. Est-ce que teffɣeḍ ar berra, neɣ xaṭi ass-akini? Ffɣeɣ cwiya, Dda Muḥend, ffɣeɣ cwiya, ouais. Amek i d-tufiḍ berra, dinna, qwan lɣaci berra? Non, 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 Dda Muḥend, qwan lɣaci, c'est comme d'habitude, c'est tout le monde i respecte le confinement et tout ça, donc, ttɛeddin akka di mexḍa. Labud, kul yiwen yesɛeddi lḥal ccɣel-is, wa yelḥu ad ixdem les courses, wa yettazzal et tout ça, mais c'est toujours, c'est comme d'habitude. Donc, ulac la circulation axir la, lɣaci fehmen ayagi. Donc, yettɛimin deg yexxamen-nsen, yernu ass-agi, dagi ɣur-neɣ yiwen n yiṭij, wallah lɛaḍim, c'est-à-dire, on dirait d anebdu, yelha lḥal mliḥ, mliḥ, mais malheureusement que ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ i berra bac, yeɛni, ça veut dire, ad tprofitiḍ la journée-agi. Mais lɣaci dagi, Dda Muḥend, dagi sur Paris, tout le monde qui respecte, donc, toujours comme d'habitude. Et ciṭuḥ i d-yetteffɣen akkagi, donc dagi d-tteffɣen lecɣal-nsen et tout ça. Mais sinon, lqaɛa tameqqrant, ttɣaman deg yexxamen-nsen, y a aucun souci. Donc, skippin akk iman-nsen, ttafen-d akk acu xeddmen, voilà, donc, et c'est normal. Absolument. Eh ben, d lɛali, eh ben, tant mieux. Dégoûté, angoissé, et quand même, il y a des solutions, c'est-à-dire, ad teqqimeḍ deg uxxam, ad twaliḍ l'internet, ad tferrǧeḍ télévision, ad txedmeḍ cṭuḥ n ccɣel, et tout ça, donc, ussan ttɛeddin rapidement, wallah, a Dda Muḥend, le temps ad d-kkreɣ juste, ad tessardeḍ aqadum-ik, ad tesweḍ lfeṭṭa, akka d tameddit. Wallah, ma tettfiqiḍ même pas amek i ttɛeddin wussan. Malgré ur netteffeɣ ara et tout ça, wallah, ma tettfiqiḍ même pas amek ttɛeddin wussan, ad kkreɣ akka d tiswiɛt kan, ad d-tafeḍ iman-ik d tameddit. D ṣṣeḥ, absolument. Donc, yettini, toujours, as-nniɣ acimi d akk-n Rebbi, qqimet deg yexxamen-nwen, ur tteffɣet ara, ur ken-yetteffeɣ ara leɛqel, ruḥet kan s ttawil, s ttawil, akken qqaren, ṛṛeḥma Rebbi s ttawil tleḥḥu, donc, il faut pas ad tleɛbem s tmes akken qqaren, donc, ayen yellan yella. Qqimet deg uxxam, ma yella ur tesɛiḍ ara ccɣel ad teffɣeḍ ar berra, pourquoi ad teffɣeḍ? Malgré teɛyiḍ et tout ça, mais quand même, c'est une période ad tɛeddi, ad truḥ dayen, salam aleykum, c'est tout. Donc, ilaq ad xedmen cwiya lkuṛaǧ, quand même. Absolument, absolument. Awal lɛali. Sinon, a Dda Muḥend, akken ḍurren iman-nsen, yerna ḍurren agad yellan daɣen at l'entourage-nsen, donc c'est pas bon. Donc, il faut éviter, mačči ma teḍra-d, après neqqar, lukan neẓra akkagi, lukan neẓra akkagi. Non, hein. Oui, oui. Avant ad teḍru, ilaq amdan ad yerr lbal-is, quand même, c'est pas rigolo, voilà. Donc, d awal lɛali, absolument. Ad d-iniɣ kan, uqbel kan ad d-ternuḍ, bɣiɣ ad d-awiɣ kan une précision. Di le bilan i d-yeffɣen ass-akini, Tizi Wezzu, gar wid yewwḍen leɛfu Rebbi, yiwen n Tizi Wezzu. Voilà. Voilà, donc, bac kan ad t-id-iniɣ. Yella yiwen gar wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 22 yewwḍen leɛfu Rebbi, i le bilan, gar le bilan n yiḍelli d wass-a, donc, d yiwen n Tizi Wezzu. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem akk Rebbi agad yemmuten. Ad t-yerḥem Rebbi, ṣṣber. Voilà. Ad sen-d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, kemmel awal-ik? Hna i d-yernu, ça veut dire, nefka-yasen-d exemple, uqcic-nni akken n yiḍelli, justement, wallah, on a prié pour lui. Wallah, Muḥend. Muḥend. Muḥend, ad t-icfu Rebbi. Oui. Aṭas ṣṣaḥa, donc, yella lɣaci walan-t-id. Wala, c'est un exemple de Muḥend, ça veut dire belli mačči ḥaǧa n tmesxir. Yernu, c'est un monsieur ixeddmen i la santé, donc, Absolument. Il connaît très bien. Iḥader iman-is, yessen amek iḥader iman-is parce qu'il est du métier. Mais quand même, yeṭṭef-it-id. Donc, tu vois, meskin, s tekmamt et tout ça, uxxam, donc il est isolé et tout ça. Donc, wala, c'est un exemple. Ilaq lɣaci quand même, ma ttwalin imdanen akka am wigi, quand même, même si ttun, ilaq ad d-mmektin quand même. Absolument, d awal lɛali. Eh oui, il faut. Donc, mačči ḥaǧa mačči. D lḥaǧa ad tt-id-lancer daɣen, c'est-à-dire, ilaq lɣaci ma ruḥen ad d-awin sselɛa neɣ acu, ur netteffeɣ ara leɛqel, axaṭer, malheureusement, walaɣ quelques images akken sur Facebook, ur ẓriɣ anda ruḥen din akk Lezzayer, mi yettkuber lɣaci bac ad d-awin awal, a Dda Muḥend, d aglaf, wallah, ur ẓriɣ. Yettaqen akk ttmideggiren, akken ilan i Rebbi, amek yettili ara lak, akken a Dda Muḥend. Amek yettili ara? Ad yali. Donc, ilaq quand même, telha ciṭuḥ, ciṭuḥ leɛqel, ṛṛeḥma Rebbi tettawi lɛuḍ, donc, et c'est pas quand même, mačči d legram, mačči la fin du monde. Juste, c'est une période ad tɛeddi, ad truḥ, c'est tout, hein. Kullec ad yuɣal am akken yella. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Tanemmirt-ik. Ncallah, ad d-iqi Rebbi, xas i wudem uṣebyan. Ad iṭṭef Rebbi deg ugar n ayagi, d ayagi ad d-yini umdan. Ad wen-d-iniɣ ttxaṭer, atan daɣen, ad d-awiḍ ɣer ajdid daɣen, voilà. D'accord. Ḥader kan, ass-akini yezmer lḥal ad nebdu cwiya en retard. Ad nebdu cwiya en retard vers 21h15 à peu près, akkenni, hein. 9:15, kunwi 10:15 dinna ɣur-wen. Voilà. Akka, exactement, voilà. Donc, y a pas de problème, a Dda Muḥend, parce que tura, c'est nous, mais ma teqqimeḍ ur tessawal ara i d-iniɣ, ẓriɣ, c'est comme, xuṣṣ-iyi lḥaǧa, ça va pas du tout, ẓriɣ. Mais mec i yettsiwlen, parfois iman-iw, vraiment, c'est... Eh ben, c'est très bien. Muḥend, c'est nous, mais dayen. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, a Majid. Nekk i ḥemmleɣ ad ken-in-waliɣ, la wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik. Inchallah. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Ṣaḥa. Aya, beslama. Ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt i Majid, donc, Majid i d-isawlen di Fransa. Llan wid i d-yewwin awal di le Top Chat, gar wid i d-yewwin, yezmer lḥal, gar wid i d-ixedmen des commentaires, walaɣ dihna Jadi Dalila, tenna-d: Dda Muḥ, expliquez-moi pourquoi on nous donne que les chiffres des morts du Covid-19, les autres morts se sont arrêtés de mourir du cancer et autres maladies dans le monde entier, on parle que de ça. Et, mais le problème, c'est une pandémie. Le problème, mi d-iniɣ a Dalila, c'est que aṭṭan am wakini yettumɣur. D waki d le problème. Le problème mačči d lmut kan, mačči d leḥsabat kan, c'est pas des chiffres kan. Yettumɣur, yettnerna, gar yiḍelli d wass-a rnan 22. Yella wanda yerna 600. Vous imaginez, Fransa, l'Espagne, Marikan, acḥal i wwḍen gar yiḍ d wass, ssawḍen tiswiɛin 900 yemdanen yemmuten. C'est beaucoup. Donc, c'est par rapport à ça. Mais bien sûr, llan wid yessawḍen leɛfu Rebbi s lehlakat nniḍen, llan wid ḥebsen ur ttdawin ara, parce que tout est mobilisé pour arrêter la pandémie akini. D ṣṣeḥ, c'est un vrai problème. Llan kra, même pour faire leurs contrôles médicaux, ur ssawḍen ara imahat, ulac les moyens de transport pour se déplacer. Llan wid imahat ifuk-asen ddwa, ilaq ad ɛiwden contrôle ar les médecins-nsen bac ad sen-id-prescriren ddwa nniḍen, bac ad ruḥen ad uqmen. Aṭas les conséquences i d-yewwi coronavirus akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad t-ibɛed fell-awen. Aṭas les conséquences, yiwen ma yesɛa une maladie chronique, il a besoin de médicaments chaque 3 mois généralement. Yewweḍ-d la date bac pour faire sa visite médicale, ur yezmir ara ad iruḥ. Ulac transport, neɣ ad s-nini ad iruḥ, ad yaweḍ ar dinna, ad s-inin les médecins ils sont mobilisés peut-être pour autre chose, men ɣir même les opérations, xeddmen les opérations, apparemment, ḥaca les opérations urgentes i xeddmen, tenqes l'activité. Donc, d wakini qu'on peut, il y a une grande différence. Une pandémie, une pandémie, akka am lɣerqa, tewwi-d ayen d-tufa ad tawi deg ubrid-is. Donc, il faut se mobiliser bac ad teḥbes. Asmi ara teḥbes, bien sûr, llan wid yettaḍnen, même turin-nsen, mačči ḥaca coronavirus, llan de simples maladies, ttawint lerwaḥ n yemdanen. Mi takini yettnerna gar yiḍelli d wass-akini, ass-agi tewweḍ 1320 n yemdanen yewwḍen uḍnen. Uḍnen wikini, il faut les prendre en charge. Et il faut les hospitaliser diɣenni, parce que llan kra dans une situation très difficile, il faut les hospitaliser. C'est qui la différence, donc, Dalila. Enfin, ur ẓriɣ ara wid i d-yewwin awal dakini. Je demande à tous les musulmans de qimou llil, prier pour que Dieu Tout-Puissant apaise cette douleur, Inch'Allah. C'est vrai, pour les musulmans, il y a ce qu'on appelle la prière n yiḍ, yeɛni, Caɛban, ilaq ad d-tefkeḍ, azul. Azul. Azul a Muḥend. Lɛeslama-k a Caɛban, ilaq ad d-tefkeḍ l'appel vidéo. Tura la nouvelle règle. Anɛam. L'appel vidéo inek. Ilaq ad k-in-nwali. Voilà. Qad iman-ik, qad iman-ik. Qad iman-ik. Amek tettiliḍ a Muḥend? Lɛeslama-k, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah ɣir lḥemdullah. Ur cwiya akken ad, akkenni c'est bon, akkenni c'est bon. Voilà. Ah, c'est magnifique akkenni. Voilà. Mi d-nenna aql-aɣ en confinement. Oui, nekmen. Am nekni am medden, d acu, wallah ar tikwal ar netwehhim, ar nettwali les informations deg tmurt. Oui. Ur nefhim ara qu'est-ce qui se passe ar lɣaci. Twalaḍ? C'est pas normal. C'est pas normal. Oui. Et pourtant, d ayen yellan, lehlak-agi mačči ur t-id-xliqen ara lɣaci, mačči seg, c'est pas possible. Oui. Et non, mais il y a une chose, yeɛni, ça veut dire les pouvoirs publics ur xeddmen ara am dagi, win ara yeffɣen s l'autorisation. Oui. Axaṭer icebbi-d Rebbi amdan, ma ḥebber wass ɛǧib-is, ad iqqim deg uxxam. Nekkni le problème-nneɣ, Le problème-nneɣ, peut-être, dinna, tous les moyens llan. Ulac win ur yesɛan ara micro-ordinateur, ulac win ur yesɛan ara la connexion internet. Dakini, mačči akk imdanen yesɛan un micro, imprimante, tfehmeḍ amek? D waki d le problème. Ad ten-tesservin, c'est tout. Ma yella, par exemple, yiwen ad ixdem un tirage, timud, c'est facile. Mačči d ayen iweɛren, icba-d Rebbi ḥwaǧ-agi. Ma ad ten-nettwali sɛan akk les portables, ttconnectin irkelli, xeddmen akk Facebook. Oui. C'est ça, c'est ça. Ça veut dire, c'est le ministère de l'Intérieur ad t-id-ixdem di le site, umbeɛd tu l'imprimes, amud-itt i lǧar-ik, c'est ça, c'est comme ça que ça se passe, hein. Oui, oui. Même dagi win ur nesɛi ara, ttmuddun-asen, c'est pas un problème, hein. Absolument. Xaṭer même dagi, xaṭer, semḥ-iyi, xaṭer même dagi, c'est pas tout le monde qui est, i yessnen l'internet. Absolument. Oui, oui. D acu xedmen-asen ttawil. Mais icba-d Rebbi dagi, l'État, il doit jouer un rôle. Il faut, ça veut dire, forcer les gens à rester à la maison. Oui. Axaṭer même dagi d lɣaci, d imdanen, ḥemmlen, bɣan ad ffɣen, bɣan ad ɛussen, ad qqimen i yiṭij, mais la rigueur, c'est la rigueur. Absolument. Il faut, ad k-id-mmagren, tu seras contrôlé, ad tesneɛteḍ l'autorisation-inek, mais c'est 1 heure. Par exemple, nekkini ffɣeɣ iḍelli, c'est 1 heure, c'est 1 heure, c'est 1 heure. Lqanun d lqanun. Voilà. Ad k-id-iwet ubeḥri, ad tuɣaleḍ s axxam, et tu restes comme tout le monde. Absolument. Axaṭer ma yeṭṭef-ik umbeɛd, d ṛṛay-iw daɣen ad t-in-xedmeɣ, parce que mačči d keččini kan, beɛd ad d-tawiḍ s axxam. Ad tefkeḍ i warraw-ik, ad tefkeḍ i leḥbab-ik, ad tefkeḍ i lǧiran-ik, et c'est ça. Oui, oui, oui. Mais yewwi-d Rebbi dinna, ils sont pas conscients. Non, là, il y a, on le sent. Nettwali zgelli, xedmeɣ-d une vidéo. J'ai surpris des jeunes, akka mebɛid, leḥḥun, wway gar-asen, dduklen, normal. Il faut une distance, normalement, il faut. Non, mais c'est d annect-agi, justement, tura ma ak-d-inin, par exemple, ak-d-inin ṭṭebbat, xaṭer mačči d tikellax, c'est pas un langage de rue. Oui, oui. Ṭṭbib quand même yeẓra, ma ak-d-yini, il faut respecter 1 mètre. Oui, oui. Allô ? C'est tout. Allô ? Truḥ la, Allô, kent tella. Selleɣ-ak imi truḥ l'image waqila, hein ? Truḥ, oui, ad tt-id-rreɣ, pas un problème. Oui, oui. Ad k-qqareɣ ma ak-d-yini ṭṭbib, tu respectes, c'est-à-dire la distance-nni de 1 mètre. Qɛed kan cwiya la caméra-nni. Voilà. Oui. Akken c'est bon. Ayɣer ur tettrespektiḍ ara lmitr-nni? D acu, ẓriɣ d acu ur tettrespektiḍ ara, mačči d ayen iweɛren. Oui. Ad tbeɛdeḍ ɣef yimdanen. Ad ak-d-yini sired ifassen-ik. Mačči cbiḍ Rebbi, mačči ma yenna-ak-d sired ifassen-ik, ad tessired ifassen-ik. Absolument. C'est pas possible. Normalement, bla ma yenna-ak-d yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi dagi atan nettwali tilivizyu. Dayen nnhar kamel ad d-qqaren i lɣaci, ken-ihdu Rebbi, ma yessirkuli yiwen s tkeṛṛust-is, nekk d umeddakel-is, ad wen-d-iqqar, ad ken-ihdu Rebbi, yewɛer, qqimet deg uxxam. Oui. Ad ak-iṭṭef aɛekkaz? C'est pas possible, Allah ma fehmeɣ. Sliɣ-ak seg lina teqqareḍ di Tizi Wezzu ṣṣbeḥ-agi ad ttḥewwisen, c'est pas possible. Oui. C'est pas possible. Walaɣ iḍelli deg tilivizyu, ad k-iqqar mazal lɣaci tessen deg yiwen ugubli lqahwa entre amis. C'est grave. Wellah ar akkagi, oui. C'est grave, lecɣal-agi. C'est très grave. Déjà, ma ulac lehlak, ur tettesseḍ ara seg yiwen ufenǧal. Bien sûr. Hein? Eh oui. Awa, nekkni, c'est une pratique courante, tinna. Ad truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa, ad teṭṭfeḍ lqahwa deg ufus-ik, ad k-d-yini, awi-d akka ad jummeɣ ciṭuḥ. C'est vrai, c'est vrai, c'est psychique. Moi, tu sois, ça va pas. C'est une culture, c'est une culture. Ah, ça, ad nettmenni kan ad d-ifk Rebbi talwit, ncallah, ad qeɛden lecɣal, ncallah. Ma d ṭixer, i twafeɣ-agi ten-iffeɣ leɛqel. Parce que cbiḍ Rebbi ma tedduḍ snat neɣ tlata neɣ rebɛa tcekkarin n ssmid, yezmer lḥal ad truḥeḍ ad t-id-teǧǧeḍ. Absolument. Est-ce que tu es sûr ad t-teččeḍ i rebɛa? Oui. Yella win iḍemnen iman-is? Ah, ulac wi iḍemnen, Allah, ulac wi iḍemnen. Ulac, c'est pas vrai. Mačči s winna tagi kan ara temmteḍ, tezmer ad temmteḍ, akken nniḍen yeḥbes wul-ik, c'est ça, ad teɣliḍ truḥeḍ. Oui. Alors, c'est pas bon, faut leɛqel-agi, ça veut dire, ma tesɛiḍ 500 000 tefkiḍ di ssmid, mbeɛd wayen nniḍen. Eh oui. Ad tesmid weḥd-s, c'est pas vrai. Llan kra. 10 kilu, s ttawil-ik, mi kfan ruḥ ad d-ternuḍ, c'est pas la fin du monde. Mais enfin, ad ihdu Rebbi lɛebd-is, dagi kan ad nini. Tanemmirt-ik a Caɛban. Ccfa i yimuḍan. Incallah. U tanemmirt-ik, parce que ayen txeddmeḍ igerrez mliḥ, mliḥ u ccfa. Tanemmirt-ik a Caɛban, merci beaucoup. Voilà. Ar tikkelt nniḍen, incallah. Balak ad nɛawed tameddit, tenniḍ-d ɣef 9:30 i d-tenniḍ, akkagi, 9:15, 9:30. 9:15 ara nebdu, ass-akini. Ad sɛuɣ un petit retard, ẓriɣ, je vais avoir un petit retard. Ulac aɣilif. Sinon, lawan-agi tettiliḍ. Pendant la journée, ticki ara d-fken le bilan, imi ara d-fken le bilan, nettawi-d le bilan-nni, ad nehder ciṭuḥ, mbeɛd ad nuɣal ɣef 9 d asawen. Voilà. Dinna ɣef acḥal i ttmuddun le bilan, parce que ttwaliɣ télévision, mais ur cfiɣ ara, wallah, ma cfiɣ. À 17 heures. Nekkni dakini à 17 heures. À 17 heures. À 17 heures, nekkni dagi c'est 18 heures, hein. Voilà. 17 heures, ça veut dire 18 heures ɣur-wen. Voilà. Oui, 18 heures ɣur-neɣ. Afud igerrzen, kemmel kan akkagi, c'est formidable. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, qqim di lehna. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci beaucoup, a Caɛban. Merci pour le compliment. C'est ce qui m'encourage à continuer, hein. Ou dernier, l'utilité, tant que je me sens utile, aql-aɣ dakini, on va essayer d'être utile akken nezmer. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad nernu yiwen neɣ sin akkagi, umbeɛd, bien sûr, ad nkupi micro, ad nuɣal tameddit, ad nuɣal deg yiḍ. Tura akkagi, la ville Tizi Ouzou, apparemment teḥbes la circulation, yeḥbes kullec. Donc, balak sya ad nuɣal tameddit akini, Brahim. Ay, ay, ay. Azul a Brahim, lɛeslama-k. Amek Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen, azul akk i leḥbab-nneɣ d-ittḥessisen, azul akk i imuḍan, ad sen-d-iqerreb Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah, lɛeslama-k. Rǧu-d kan ad qeɛdeɣ la vidéo-yakini. D'accord. Voilà. Voilà. Aywa. Amek i tettiliḍ a Brahim? Vous allez bien? Wallah, lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥend, akken llan medden i nella. Eh ben, lḥemdullah, ad d-ifk Rebbi lehna, u ad d-yernu ṣṣeḥḥa, c'est l'essentiel. Voilà. Lḥemdullah Rebbi. Voilà. Amek? Sɛiɣ a Dda Muḥend tiɣri ad d-rreɣ, bon, qbel ad d-iniɣ ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah, ma nniɣ-d ṣṣeḥ, lḥemdullah. Oui, oui, oui. Llan a Dda Muḥend, llan a Dda Muḥend kra ifennanen la nettwali. Txeddmen ccɣel, qqaren, bon, aql-aɣ confinement, xeddmen en direct, cennun-d. Oui. Kini icbeḥ-iyi-d Rebbi, mačči d lweqt, kini icbeḥ-iyi-d Rebbi, mačči d lweqt-is. Ay mliḥ di lbal-nwen, llan ikad yesruḥen sin si lwaldin-nsen, llan ma tesruḥ sin seg warraw-nnes, neɣ d gma-s, neɣ la famille, aql-aɣ i leḥzen i nella. Alors, ma li tebɣam, par exemple, ad txedmem akka, ad tṣebbrem lɣaci neɣ acu, kini amen ya xir i waya ifennanen, neɣ tettḥessisem, aṭas ifennanen i nesɛa di la Kabylie, ma la ɣ-tettḥessisem, ad temsawalem wam gar-awen, gar akk d ifennanen yellan, ad tkutizim, ad tɛawnem imeɣban, bac ara tbanem, ad tiɛzizem. D awal lɛali, absolument. Mačči d ccna. Illa diɣen peut-être au lieu de ccna, ad d-yini awal. En tant que personnalité artistique, ad d-yini awal. Bac ad d-yawi taɣect ɣef le coronavirus. Bon, tezmer, yeɛni, ad tessensible lxuf. Neɣ tella yiwet lḥaǧa, tebɣam akkagi, ruḥet awi kan yesɛan akken lǧanaza, ma yella les moyens amek ad truḥem ɣur-sen, ruḥet zwaret kunwi, ṣebbret-ten. Xaṭer tura kan Dda Muḥend tella lǧanaza, ulac wi qqimen ikkud-sen. Ulac wi iṣebbren. Truḥeḍ ɣer temḍelt, ulac wa tafeḍ. Alors ilaq leḥwayeǧ akk ara tezwarem, ad tezwarem i leḥwayeǧ akka, ad tṣebrem imawlan, mačči ccna akk ara tezwarem. Oui. C'est un point de vue. Ma ɣ-ttḥessisen, ad ɣ-semḥen. Non, d lweqt n ccna. Mais un artiste, il est inspiré. Il est inspiré, iqerreḥ-it lḥal ad yeṭṭef agiṭar, ad yesselḥu, ad yefk les sentiments-ines. Akken nettini d lhedra-ines, i lḥaqiqa. Lhedra ufennan d asefru, d lmuziga, ulac akellex. Donc, imi ara d-yawi taɣect ɣef coronavirus akini, walaɣ llan kra wwin-t-id, même tewwi-d yiwet taɣect tnaẓurt Nuṛya, sliɣ-as, sɛeddaɣ-d même ciṭuḥ deg-s dakini, d lɛali, tecbeḥ mliḥ, mais diɣenni, afennan, i teswiɛin am tiyakini, ma yewwi-d awal, déjà ma yenna-d awal i la page Facebook-ines, ad k-yini akka, xedmut, sensibiliser les gens bac ur tteffɣen ara, ur ttuqamen ara, c'est le plus fondamental. Voilà. D'accord, d awal ɛali a Dda Muḥend, mais lexḍa n ccna mačči d lweqt-is, ad tesleḍ i lmusiqa mačči d lweqt-is. Oui. Nejreḥ akk a Dda Muḥend, wellah nejreḥ akk, ad k-d-iniɣ, seg iḍelli yessawel-iyi-d yiwen umeddakel-iw n daki, bon, ur t-id-qqareɣ ara, nugi leɛfu Rebbi, bon, dinna la Kabylie, d aṭaksur i ixeddem, yiweḍ meskin, leɛfu Rebbi, balak imawlan-is ur ẓrin ara. Terḥem Rebbi. Yerna yessenṭeḍ i tmeṭṭut-nnes, yessenṭeḍ i warraw-is. Twalaḍ tura? D aṭaksur i ixeddem meskin, yewwi-d lehlak, akka ur yeḥṣi ara amek yeɣli meskin, yebḍa leɛfu Rebbi, seg iḍelli meḍlen-t. Ad k-iqerreḥ, xas akken kina ur ssineɣ ara, wala kan ur ssineɣ ara, iɣaḍ-iyi, iqerreḥ. Ilaq leḥzen, ilaq ad s-nefk lqima, ilaq mi nekkni ad neḥzen. Oui, oui. Xas tesɛiḍ acu yellan, par exemple, deg imawlan-iw, neɣ deg-i, neɣ di taddart-iw, mi ad ḥebseɣ taddart-nni nniḍen, ad s-fkeɣ leqder. D awal lɛali a Brahim. Daki yebɣa ad d-iniɣ, u ta texdem ḥaǧa nniḍen, la twala llan wiḍnin, asewjad n tmeɣriwin, ak qqaren ad iɛeddi win daki, ad nexdem timeɣriwin. Ay atma, nexdem tar timeɣriwin tura akka. Tzemrem ad s-terdim cwiya. Sya zdat ad iɛeddi lehlak, ur ẓrim ara dexxan acu d-isegrin. D ṣṣeḥ. Xedmet leqder, xedmet i tyemmatin ijerḥen, akken aṭas n tyemmatin ijerḥen, aṭas n ǧǧan imawlan-nsen. Ilaq mačči kan tɛeddi win daki, ad tkumaṣi ccna, ad d-tawiḍ, amek qqaren, l'orchestre, ad d-tawiḍ iḍebbalen, ad tkumaṣi mačči, non! Oui. Xas beɛd-ik taddart-nni 15 kilomètres, 20 kilomètres, a sidi, 100 kilomètres. Xedmet cwiya winat-nni, xedmet cwiya retard, cehrayen, 3 cchur, aseggas. Absolument. Waten ara wussan. Balak Rebbi ad d-imudd lxir ar zdat. Absolument. Taki, atmaten, ilaq ad nḥadfet ɣef ccɣel-agi. Bon, ayen ara d-iniɣ, par exemple, ki usfeḍ dérangation, nenna-t-id. U neɛya a Dda Muḥend. Neɛya, tura ma s-tiniḍ i yiwen ur tteffɣeḍ ara, ur tteffɣeḍ ara, ini-as ad tteffɣen, acu ad sen-d-nkemmel kun ini. Ma bɣan ad helken a xuya, ad helken kan iman-nsen. Ur ilaq ara, neɛya, nenna-d ad hedren akk medden, qqimet deg uxxam-nwen, lehlak-agi mačči d lɛeb i la nettlaɛab, mačči s tkellax. Oui. Ay atmaten, ma ihda-ken Rebbi, tselkem imawlan-nwen u tselkem iman-nwen kunwi. Aql-i a Dda Muḥend 5 jours akka ur ffɣeɣ ara, mazal ffɣeɣ. Oui. Quand même, c'est pourtant normal. Lakin ara d-nini a Dda Muḥend, ad d-yefk Rebbi ṣṣber, tanemmirt-ik. Akk, akk, monde entier, neqqar akk tamurt-nneɣ, akk le monde entier, axaṭer nesɛa akk ayt partout. Aytmaten, afus deg ufus, ccaf deg uxxam-nwen, d aya kan ara wen-d-nini. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci, d awal lɛali. Ṣṣwab. Incallah, ya Rebbi. D'accord, ɣef 9 d asawen ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal ad nqeṣṣer un peu plus longtemps. Ah, merci. D Brahim, donc, i d-issawlen, d-iwwin awal, tanemmirt i wayen d-iwwi, d ṣṣwab, ayen d-yenna, d ṣṣeḥ. C'est pas le moment de parler de gala, ayen akkit. Xas, yeɛni, afennan, il peut être inspiré, c'est normal, ur tezmireḍ ara, afennan yessen asefru, yessen lleḥn. Tini la langue, le langage d'un artiste, d wakini, c'est l'expression akken nniḍen, lǧerḥ-nni ad t-id-yexprimi akken nniḍen. D acu, yella gar cwiṭ d waṭas, voilà, aṭas les chanteurs i walaɣ xedmen-d tuɣac spécial akkagi ɣef coronavirus, anda bac ad d-sfiqen imdanen, bac ad qqimen deg yixxamen-nsen. Mais d lɛali diɣenni ad t-id-inin, lɛali ad t-id-inin uqbel ad d-awin taɣect-nni i xedmen akkenni, qqimet deg uxxam-nwen, Ur ttuqamet ara, ur tettut ara iman-nwen, c'est très important, c'est très important, tiɣimit deg uxxam, le confinement, d winna kan i d ṣṣeḥ, d winna kan ara ɣ-isellken akkit. Voilà. Ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nuɣalet, ad d-nawit ɣef wayakini, ayen d-iḍerrun akka akkit. Ma d tura, ad ken-ǧǧeɣ ad d-nuɣal ɣer kra n ttṣawer, nesɛedda-tent-id déjà, mais ad d-nesɛeddi s lmuziga kra n ttṣawer n tmurt n Leqbayel, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Surfet-iyi kan, ad d-uɣaleɣ bac kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yella dihin yiwen yekteb-aɣ-d message, yenna-d, a Dda Muḥ, ɣer-it-id, yenna-t akini, yenna-d: "Azul a Dda Muḥ, les Américains demandent des masques en sortant et la France demande des masques à toute la population. Pour information, transmets a Dda Muḥ", lmeɛna-s, c'est très important, les masques akini. Donc, voilà. D acu nniḍen, wid i d-yewwin awal akkit, tzemrem ad ten-twalim di le top chat-nni i d-itteddun d la vidéo-yakini. Donc, atan zdat-wen, ma tebɣam ad teɣrem les points de vue-yakini, diɣen i s'expriment dakini, akkam dihina, voilà, akkam Linda Soumaya, tenna-d: "Azul fell-awen, j'ai l'impression que les gens n'ont pas compris que ce virus est très dangereux. J'ai constaté que les gens ni se protègent, ni respectent la distance, toujours en regroupement." C'est vrai, d ayen i d-nenna zgelli. La Palisse Djebbar Mexlouf yenna-d: "Je pense que beaucoup de gens ne comprennent que la matraque." Voilà, d ṣṣeḥ. Tiswiɛin, wala ma tefkiḍ-as tiyita i yiwen, ara d-ifiq. Tiswiɛin, ur yessin ara, ur yessin ara d acu d lmeɛna-s. Anwa nniḍen, Ali Isli yenna-d: "Dans l'ensemble, la population de Tizi Ouzou respecte les gestes barrières comme il se doit, on l'espère." Voilà, d acu nniḍen, acu nniḍen, acu nniḍen, voilà, grosso modo, d wakini, voilà, wala d acu n l'information nniḍen, wakini isemman iman-is de Perfect Pro Roblox. C'est compliqué, winna, le profil-inek. Mačči am tsemmiḍ isem-ik Belɛid neɣ Muḥend neɣ akka شي حاجة akka, c'est plus commode. Voilà. Aɣrib yenna-d: "Afennan ittekkes lxiq", ittekkes lxiq d ṣṣeḥ, ittekkes lxiq, il exprime autrement iɣeblan, voilà. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ lmuziga, wa newwet ad nɛeddi.